Нам Үөдүгэйиттэн, Өлүөнэ биэрэгиттэн кыргыз сэриититтэн күрэнэннэр 18 ыал биир кэмҥэ көһөн кэлбиттэр. Күҥкү уонна Наакаан диэн бас-көс дьоннордоох. Ол кэлэннэр ити бу Бүлүү өрүһү буланнар өрө батан тахханнар Үөһээ Бүлүү сиригэр кэлэн олохсуйбуттар. Ону буоллана Күҥкү баһылыктаах туохтар бу Бүлүү өрүс уҥа өттүгэр хаалбыттар бэтэрээ Иккис үөдүгэйдэр диэн буолбуттар, онтон бастакы үөдүгэйдэр уҥуоргулар буола ол Накаан бөлөхтөр бөлөҕө таххан уҥуор ити Боотулуунан ийэн олорбуттар. Ону бастакы үөдүгэйдэр диэн кинилэр. Онтон биһи өттүбүтүгэр олохсуйбуттар буолла иккис үөдүгэйдэр диэннэрбит. Ону ол үөдүгэйдэр диэннэрэ буоллаҕына ити олорбут сынараа олорбут сирдэрин аатынан онтуктары илдьэ кэлэннэр манна үөдүгэйдэр диэн буолан ааттанан олорбуппут. Ону буоллаҕына кини кэлэригэр күн күнү кытта ол Быйакы, Чочу, Бакы быыгынас Боотур иһин диэннэр 9 ыал бэтэрээ хаалбыттар, 9 ыал уҥуор таххыбыт. Олорго Чап диэн киһи баара ол кэлэн бу Кэнтик сиригэр кэлэн арҕаа ааһан Бэс күөлүгэр тиийэн олохсуйар, Уулаах Бэс күөлэ диэн күөлгэ. Онно өтөҕө билин да баар илин өттүгэр. Онно кэлэн олохсуйан баран Кини дьонноро барыта үөһэ алаастарынан тарҕана олорбуттар. Туохтара, төрүттэрэ, ыччаттара үөскээннэр. Кини элбэх ыччаттардаммыт. Инньэ гынан ол чап аҕатын ууһун төрүттээбит кини чап диэн буолар. Ол көһөн кэлээһиннэрэ буоллаҕына 16 үйэ аҕаланыыта, 16 үйэ бүтүүтэ кэлбиттэр. чуолкайа биллибэт барыллаан. Онно кэлэннэр ол охсуйбуттарыгар билигин даҕаны ол чап кылыйбыта диэн бэс кырдал баар. Төһөлүүнү кылыйбыта биллибэт, онно маата күүстээх-уохтаах кытыгырас киһи буолан ону ыстаҥалаабыт сирэ ол туохтан чап туга кылыйбыта диэн билиҥҥээҥҥэ диэри ааттана сылдьар буолуохта. Элбэҕи ыстаммыт буолуохтаах диэн туохтаах. Уһаныы диэн бу биһи кэнтик төрүт олохтоохторун төрүт дьарыктара буоллаҕа дии. Уһэрии хаҥаны бүтэһик уһаарыы буолбут диэн кэпсэнэр. Онно бүтэһик уһаарбыт дьон бу мин аҕам мин аҕам миигин сылдьыспыт Ити тимир уһаарытын ситимэ кэлэн биһигинэн быстан хаалыа суохтаах диэн өйтө-санааттан уһаарыыны тимир уһаарытын ылан тимири саха тимиринэн хэби-хэбиргэли оҥорорго быһаҕы хататы саха тимиринэн оҥоруохха баар диэн санааттан бу аас суол баарыгар диэммит били таас хомуйуутуттан саҕаламмыт бу тимир уһаарытыгар дьарыгыран барбыппыт бэлэмнэниитин. Онтон чох бэлэмнээһинэ уонна оһох оҥоһуута. Тоҥ ураҕыттан тимир тааһын хомуйан, ол таастарбытын аҕаламмыт, дьаама хаһаммыт уматан, үттүрүтэн, уулларар көмөрүн чоҕу бэлэмнээн, саас сылбыйаҕа Куруҥҥа таххан былыргылыы куруҥ маһын кэрдэн уматан, ол чоҕун көмүрүө хаарынан ыһан умулуннара-умулуннара былыргылыы чохпутун бэлэмнээбиппит. Онтон дьэ күһүн балаҕан ыйын бүтэһигин диэки дьэ оһохпутун оҥоруута саҕаламмыта. Урут сэрии бириэмэтигэр мин ийэм Варвара Михайловна 42 сылтан 45 сылга дылы тимир уһаарыытыгар үлэлээбитэ. Мин онон удумаҕалатаммын ийэм ахтыы кэпсээнин төбөбөр хатааһы диэн буолан уһаарыы хайдах барыахтааҕын, туохтан саҕаланыахтааҕын, тугунан түмүктэниэхтээҕин чопчу өйдөбүл баар. Тулаайахха сири бирээмэтигэр үлэлээбит оһохторун үөрэтэн, ону чинчийэн, ханан төһө үрдүктээх буолуохтааҕын, сорҕото төһө үрдүккэ туруохтааҕын, диаметры төһөтүн, үөһээ үөлэһэ төһө сантиметр буолуохтааҕын барытын үөрэтэн баран ити балаҕан иһин бүтэһигин диэкиттэн үлэ-хамнас үмүрүйбүтүн хаһаайыстыба кыһыҥҥы туохтар үмүрүйбүттэрин кэнниттэн дьэ оһохпутун оҥорбуппут. Оһох оҥоһуутуттан үйэлээх буоллун диэн аллараа өттүгэр бастаан гравий, онтон щебенканы, онтон үөһээ өттүн ол үрдүн ийэм кэпсииринэн уһаарбыт оһохторун түгэҕэр суорна тааһын угаллар этэ диэн кэпсиир этэ. Биһи билигин ол суорна тааһын хайдах даҕаны аҕалар кыахпыт суох курдук буолан дьэ щебенканы кытары кумахтаан уонна сиэмэннээн хайдах эрэ киниэхэ майгыннатар, суорна тааһыгар майгыннатар курдук олоҕун кутан оҥорбуппут. Үйэлээх буоллун уонна уһуннук тутуннуннар, элбэх уһаарыыны тулуйдун диэн огнепорнай кирпичинэн ис өттүн тугунан дискэнэн эрбии-эрбии ити оҥорон таһаардыбыт. Миэтэрэ курдук үрдүккэ ылыы почти үйэлээх буолуо, уһуннук үлэлиэхтэрэ. Арыйыытаҕа миһаныахпар өрө туннахха сылыйыы. Тоҕо диэтэххэ кини хахсаххай буота кытаанах уһуннук оттон ититэн баран үлэлиэххэ сөп. Сайыҥҥы өттүгэр диэн. Күөспүтүн бу мас ууһа Олега мас өттүн кини киниэхэ оҥотторбут, туох да үчүгэйин баран үчүгэй баакын оҥорбутун тирииннэн биир ынах тириитэ биир күөккэ чуть тиийэр тиийбэт. Буолар эбит, былыргылар да кэпсииллэринэн биир ынах тириитэ сөп буолар диэн. Онон таҥастаммыт тириинэн бүрүйэн оҥордубут. Уһаарыыга күкүрдү оҥорон дьэ анал миэстэлэригэр туруортаан, былыргылыы барытын ытаһаҕа кыбытан, уонна тэптиргэ күөт диэн чэти күөт. Ол тэптиргэ күөлдү чэпчэки буоллун диэн ону тардыалаан күөттэнэн. Бастакы уһаарыыбытын оҥордубут. Уһаарыыттан миэнэппэр сөптөөхтүк барда гынан бараммыт дьэ биһи тааһын кутуутун тимирин уурдаатын кэлин арыый элбэҕи куттубут быһыылаах. Кыра алҕастаах эбиппит, арыый аҕыйах тыынынан кутуохха баар эбит. Чохпут көмөлбүт сиигэ суох буолуон наада эбит олох. Итини биһи көннөстүөхпүт. Билигин барыта бэлэм буолла, оһох баар буолла, күөрт баар буолла. Хайдах бэлэмнэнэллэрин чуоккайын барытын үөрэтэн биллибит. Онон тимири өбүгэлэрбит курдук уһааран ыларга үөрэннибит. Туурата кытарбата. Дьэ. Холбар туохун хаамайа кэлэ. Дьэ, тахия види. Дьэ да, чочуйан көрүҥ эрэ этэ биитин таһааран. Дэр. Ой, Дьэ уна. Конечный результат. Конечный результат тахан кэллэн. Тахан кэллэн тахан. Бу маннык быһахтаах быһа ох дидим. Инники өттүгэр оттон ити өбүгэлэрбит ылар болгуларын хаканы ылбыт киһи диэн баҕаһана бар. Онтон хами элбэхпит ол оннотон тахсыбыт тимири онтон хаачыстыбалаах холобура хаачыстыбалаах тимири ылыахха наада уонна ону атаан үчүгэйдик обработкалыахха наада. Ол араарыытын игин биһи билиин үчүгэйдик билбэппит. Биһиги холобура ити быһаҕа буоллаҕына кэлбит болгуону үс күн үллэрэн бараммыт ол биир биир кусуогуттан ыламмыт охсон таһаардахпыт. Онтон булаана ол былыргыларынан буллаҕына ол улахан болгуону кэллэҕинэ ол кинилэр ол ону араараллар үһү. Ханна арааралларын биллибэт эмиэ. То быстылаан иллээн бараннар көрөн араараллар буолуо ол чопчу тимир диэн баар буолар үһү. Онтон ол сыыйыы тимирдэрэ диэн ол сыыйан оҥоһуллубут. Онтон оннук арааһа элбэх. Ону ол билигин даҕаны билбэппит диэн буолунай буоллаҕа. Ону көрөн иһиэхпит онтон. Ол тимир баар диэн баран биһиги бэйэбит төрүт тимирбитин тарыкпытын умнан кээһэн быраҕан кээһэр кыахпыт суох буоллаҕа. Ону холобура хобуоттан тимир кэлэр онон наната суох бу хаха тимирин онно музейга ыһыттын уонна оҥордоххутуна оннук музейга ууран иһиҥ диэн мотах холобура ону аан дойдуга даҕаны практика тырылан курдукхуна ол холобура Япониялар төрүт дьарыктара диэн холобура уһаарыларын тутаһан дьыллар ол хери арааһына херийэптэрин барытын ол Дьоппуон бэйэтэ уһааран оҥорбут тимириттэн оҥоһуллубуту биирдэ ол бэйэтин аатын туохтууллар. Ол катаналара иҥиннэрэ, онтукалар мантыкалара ол барыта дьоппуон тимириттэн уһаарыллан оҥоһуллубут буоллаҕына биирдэ. Онтон ол атын тимиртэн өтүгүннэрэн оҥордохторун оттон копия булар буолаат. Оннук. Биһиэнэ эмиэ ол курдук буолуохтаах дии саныыбын. Хаха тимирин, хаха быһаҕа, хаха тимириттэн оҥоһуллубут буоллаҕына билиннэ хаха быһаҕа буолуохтаах диэн. Онтон атын бэлэм тимиртэн уһааран уһаарбаккаҕын эрэ бэлэм тимиртэн таптайан оҥорут кытардан оҥорбут буоллаххына эмиэ копия буоларыгар тиийэр буоллаҕа дии. Бу өттүнэн кэттиҥ холобура. Көрдүүсен муулаан олох. Машина кыйбата. Бу курдук буолар даах быаҕат. Академиктен.